янэ сыдэу игъуаджэ, сэри къысфырихынэу есӏогъагъ. Шъхьаем кӏо, щыгъупшагъэн фай. Кӏо, хъугъэ, ар ӏофэп. ӏофыр зэрэжъоркъыр ары нахь. Ар шъыпкъэ, мы мазэм зы ощхыцэ тлъэгъугъэп. Ары. Еууй, къэошӏэжьа, синыбджэгъу, тикӏэлэгъум Хьанцэгуащ тӏогъати, гъэбэжъу ощх къытфехыным пай Тхьэми телъэӏутыгъ. Ары, синыбджэгъу, ыкӏ Хьанцэгуащ зыфаӏуагъэр джы огугъа, интернетыр ыкӏымэ ашӏогъэшӏэгъон. Е, интернет мыгъор арба зэкӏэ къызэщызгъэхъуагъэр. Адэ, Рим, зэхэсхыгъэ гъэшӏэгъон дэд. Сыд ащ фэдизэу гъэшӏэгъонэу зэхэпхыгъэр? Тигъунэгъоу Алия Абрекэ Хьанцэгуащэр къызэрэхьакӏэщтыгъэ агу къэкӏыжьыщтыгъ. Ар гъэшӏэгъона? Сэри нанэм сӏуатэщтыгъ Тхьэм зэрелъэӏутыгъэхэр ощх рагъэщхыным пае. Адэ, Рин, ащ фэдэхэр ошӏэми сыда къысэмыӏуагъа? Зэ нэмыӏэми къэпӏуатэу зэхэсхыгъэп. Шъо къэлэдэсхэм адыгабзэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу шъуӏэкӏэкӏы, интернет горэ хэжъугъэзыхьагъэ щэхъурэ ӏоф шъуиӏэжьэп. Ай, сыда ащтэу шъуӏора? Али Абреки джа дэдэр аӏоу зэхэсхыгъ. Сэ сшъхьэкӏэ сыфай адыгэ шэн-зэхэтыкӏэхэр сшӏэнэу ыкӏи адыгагъэр тхэмызэу зетхьанэу. Ащыгъум некӏо, гъэшӏэгъон горэ тятхьагъэшӏ къыпфэсӏотэщт. Сыдэу гъэшӏэгъон дэд мы къэпӏотагъэр. Хьамал лӏыжъым зи тенчъэба? Тэ тиамалкӏэ тыдеӏэна, дэнэмкӏэ деӏэнбыхи тищыкӏагъ. Тэрэз, тэрэз зыфапӏорэр. Купым уедэӏумэ акъыл уиӏэщт. Акъыл уиӏэмэ, купри бгъэдэӏощтба? Ащ нахь шъыпкъэ пӏожьынэп. Адэ, еу, тиӏэжьынэп. Уилымэ сишъэо нашхъо, ой, елэрэ-ялэу, Шъэо нэшхъо къоепсым рагъашъо, ой, елэрэ-ялэу, Гъоетхы къыщэгъуагъо, ой, елэрэ-ялэу, Лыгъотхы къыщегъэщхыу, ой, елэрэ-ялэу, Уилымэ зэрэтфэмафэ, ой, елэрэ-ялэу, Хьанцэгуащэ зитэща, ялахь, къегъэщха, Хьанцэгуащэ зитэща, ялахь, къегъэщха. Джы кӏалэми пшъашъэхэр агъэпсэугъэти тыджэгунэу тыфэягъ. Мэфэ щэджагъом тыжъугъэчъыерэп, шъуӏоф тэжъугъашӏэрэп, шъокуо, шъэхъо ӏоф зи шъухъонэу шъуиӏэба, ы? А нан, емыкӏу къытфэмышӏ, непэ Хьанцэгуащэ зэращэшъ ары нахь. А, Хьанцэгуащэ къыращэкӏ слъэгъугъэп сэ, аущтэу щытмэ зи сӏорэп ащыгъум. Сызэраукӏыжьыгъэ фэдэ къышъуиӏуагъ, шъуджэгун сэ нахькӏэ. Ащ ыпэ шъузэнэкъокъузэ тыжъугъэджэгух. Нан, нан, мо си сыгъэлат. Дэгъуба, дэгъу. Шъо зыхэдгъэлэжьэн тыфаемэ пшъэшъэ цӏыкӏухэмкӏэ. Кӏалэхэр ащыгъум зы бгъумкӏэ щэрэтых, пшъашъэхэр мы бгъумкӏэ дгъэуцутых. Джы сэ упчӏэ цӏыкӏухэр къышъостыт, шъо ащ джэуап ешъутыщт. Етӏанэ шъукъызэлъыкӏуат. Шъухьазырмэ шъукъэдаӏу. Ощхым итхьамат ар, пкӏыкӏи егъэдэӏу, зыщыфэе уахътэм ренэу ар къыпфакӏу. Ыд ятӏонэрэ упчӏэм шъукъедэӏу. Анахь жъоркъ мафэм ренэу къыращэкӏ, тыхэзыщыжьырэ Хьанцэгуащ! Лъэкъо цӏыкӏухэр пытэу мэзыр къегъэгъун, Бжъэкъо цӏыкӏухэр тетэу мэзыр ащ иун. Къашӏа? Къашӏа? Ыджыри шъукъедэӏу. Гъукӏэмэ гъукӏэ, гъучӏымэ яу, Нартэу къэхъухэр псым ащ хегъау. Къашӏэ? Олахьэ билахьэ шъукӏэлэ цӏыкӏушхэм зэкӏэхэми. Джы шъо усэ цӏыкӏоу къэшъуӏотхэм тяжъугъэдэӏу. Нан, нан, усэхэр сикӏасэх, дэгъуба, пшъашъэхэмри, кӏалэхэмри зэнэкъокъузэ, анахь дэгъоу, анахь дахэу къэзыӏорэр къыхэдгъэщымэ. Дэгъу, аущтэу шъуӏо шъухьазырмэ, ащыгъум анахь нэутхэу шъухэтхэр А, Сусан, ӏоба, плъэгъурэба къызэрэоплъырэр? Ары, ары, сэри ар гу лъыстагъ. Хьау, шъупшъашъэхэр шъукъашӏорэ хьайнапэба. Хьайнапэп ыджи, тикъэлэ кӏалэхэр нэутхых, пшъашъэми зи къыщагъакӏэрэп. Ахьам тэ чылэу тыздэсым афэдэхэр А, Сусан, сыдэу бэ къэпӏуагъ, ӏоу дэ. Арэп, тэдэ шъущышъушӏэсырэ шъо? Мэукӏытэх ахэр нан. Ай, тэ тэ джэгу нахь шъукъызэблэгъащэ шъошӏа? Тегъащ, Тимур. Сыда сэрым къырегъажьэмэ? Яу, тегъащ, Тимур. Гъогу сытехьагъэми, сэ сымыгъощэн. Хъулъфыгъэ бэлахьи тэди къысщышъон. Сыд сыфемыжьагъэми, сэ зэпызгъэфэн. Дзэ къыстебэнагъэми, пыир зэкӏэсфэн. Бзылъфыгъэм нахь ӏазэ дунаими темыт. Узым узэлъиштэми сыкъыоӏэзэн слъэкӏыщт. Къиным къыуифагъэми ухэзыщыжьырэр шӏулъэгъур ары, тыдэ умыкӏуагъэми узлъыкӏорэр джары. Хъулъфыгъэр боу ӏушы, хъулъфыгъэр бэдел. Цӏэрыӏо ащ хэр, хьакӏэщыкӏэ зэрахь. Зекӏо ар кӏуагъэми, мылъкур ащ къыдих. Шыми ар фэсакъы, ыгу илъыр зэхих. Пчэгум сыкъихьагъэми, шъхьащэ къысапэс. Ары, бзылъфыгъэр дэймэ, сыда ешхырэ шӏуфэс? Ошӏэ ори дэгъоу, бзылъфыгъэр нахь дах, губзыгъэ, хые, ыкӏэ нахь гуахь. Арэущтэу оӏомэ, тызэгъэнэкъокъу. Орэдыри хьазыр, мары тэ тиджэгу. Аущтэу укӏэлъэӏумэ, къапӏорэр пфэсшӏэн, узыфэе къашъокӏэ сэ сыфэдэшъоп. Къегъэлъэгъу, Сусан. Епщэлӏэжьын фаемэ, ма, шъыубыт. Абри, кӏо, некӏо, шъодэ. Тэ тыкӏожьын фай. Ыхьы, тэдэ уежьагъ, кӏэлэ дэгъу, о къэгъазэ. Укъэшъуагъ, уукӏыгъ, ыджыкӏэ оӏэжьа сӏо. Э, уасэ дэгъуба мыхэр къещэфэ тыкӏожьыщтэу. Сыд уас? Э, сыд ишӏэн ыкӏэ? Хьанцэгуащэ фахьыщтба джы? Ары, ухэп тэмэ ащыщ, адыгэ зэрапэсыжьы. О, пшӏадэм шъуе. Дэгъу, шъунеп, тэ тӏахьыщт. Еу. Уилымэ сишъэо нашхъо, ой-елэрэ-ялэу, шъэо нэшхъо къоепсым рагъашъо, ой-елэрэ-ялэу, гъуетхы къыщегъуагъо, ой-елэрэ-ялэу, лыгъуатхы къыщегъэщхэу, ой-елэрэ-ялэу, уилымэ зэрэтфэмафэ, ой-елэрэ-ялэу, Хьанцэгуащэ зетӏэща, яла, хъемэшха, Хьанцэгуащэ зетӏэща, яла, хъемэшха. Сэ сыщэлъибл текӏын фай. Машаллахь, дэгъоу ытэ тикӏалэмэ ягушъхьэлэжь къашӏэжьмэ зэрэсигуапэр къэсӏонэу сшӏэрэп. Е Алахь закъу, хъурэр оры. Ушъэу хъугъашӏэ тиӏэу, титхьэлъэӏу непэ къыдэгъэхъу. Е Алахь закъу, ощх фабэ къытфегъэщх, дунаир гъэмафэм гъэбэжъу къытэт, тицӏыфышъхьи орэпсэу. Амин, я Алахь. О, къысфэшӏ. Е Алахь закъу, укъызэрэкӏогъэ гъогу зыщымыгъэгъупш, игъоми къакӏо, игъоми кӏожьы. Шыкур, е Алахь закъу, непэ къытфэпшӏагъэр, титхьэлъэӏу къыдэбгъэхъу. Тхьэм гъэбэжъу зэкӏэми къытет.